uthini umntakwethu engekho nje uthathwe ngoThixo wena. Hayi iBhayibheli yalo letho wathi hey phandle nalo Thixo wena ubuyela umntakwethu. Ndaphuma ndize esizalweni sikama ndiyakubuyela khona ndikwaze. uYehova wanika ikwanguYehova othabathileyo. Wathi uYobhi atabazalwa naye uthina wasifundela iBhayibheli ivesi yomncwathwa. Haleluya. Hayi bafunda ivesi yomncwabo. Ivesi yasesincwabeni lona ayifunda ecaweni. Haleluya. Ngoba unevesi nje ungazi uqoma hayi lena yasesicwabeni le. Ngoba ukuve mose uthiwa uqhatso olufezile. Umzamo omhle uzamile. Ukholo olugcini ungcotshisela lika Sathana apha. Haleluya. Wathi uYobhi. Haleluya. uThixo unikile. uThixo uthathile. Cabo kutheni ivelaphi yonke lento. Haleluya. Yobhi lithi izwi lenkosi kabangcwele yayindoda yayisisityebi. Lithi iBhayibheli wayinabantwana abayi-10. Wayinamantombazana amathathu. Enabafana abayi-7. Yayindoda enokholo. Ikholelwa kuThixo. Ilandela imiqathango yokhonza uThixo. Kodwa emveni ba uSathana esuka kula meeting uThixo waye wamkhulula uba ungabona uba wenza ntoni ngoYobhi. Lithi iBhayibheli uYobhi wafumana umyalezo uba imfuyo yakhe yonke ifile. Sathana wayibulala yonke xesha eli-1. Phinde uYobhi wafumana umyalelo yokuba abantwana bakho boyi-10 bathe behlele endlini bonwabile besezinto awayenza yalala phansi bafa boyi-10. Haleluya. Haleluya. uThixo ukhulile uba ungenza nantoni kodwa umphefumulo wakhe uYobhi ungawuchukumisi. Bathi abangcwele ayicela sithethe inyani ngicela sithethe inyani ngicela sithethe inyani. Nawe uYobhi wethethe ilizwi ethi uThixo unikile. uThixo uthathile. uThixo wathatha. Siyeke le ukunika ke siyeke nje le ukunika. Siye nje kuyothatha. uThixo na lo uthathileyo. Ngoba sisithethe akathanga uThixo hamba Yobhi uhambe uyobulala abantwana Sathana ebulala bakaYobhi. Kodwa uSathana ufika wabulala nguSathana lo wenze lento. Haleluya. Haleluya. uYobhi uthetha amazwi. uThixo unikile. uThixo uthathile. Haleluya. Haleluya. Yalexabanisa le verse kwenye indawo. Lithi bali lo tata wayinonyana wakhe emamteleza wamfundisa wagraduate wafumana ama-degree wafumana yonke izinto. Wathenga waqashwa wafumana umsebenzi wathenga imoto ecompressor mntakwethu. Xa ebuyele ekhaya kwamnandi kwadliwa kwadika yonke into. Xa ephumayo apho egoduka yatshayisa icompressor. Wasweleka umntwana wasecompressor. Wazijwile ekhaya. Bafika abashumayeli. Ningakhathazeki. Ningakhathazeki. uThixo unikile. uThixo uthathile. Waphakama umfopha emva. Wathi uthini? Umntakwethu engekho nje uthathwe ngoThixo wena. Hayi iBhayibheli yalo letho wathi hey phandle nalo Thixo wena ubuyela umntakwethu.
ukuthi into obuyiva besithubeni Hallelujah. kawuyijonge uba uthathile ingabe uthathile nyani na. Ngoba xa ufunda uverse number 42 kaYobhi verse number 3 ufika uYobhi esitshope esithi ndiwathethile amazwi obula, wathethile amazwi obubhanqa. Hallelujah. Wawathetha uYobhi lamazwi esenhlungwini. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa lawo ukunika ke bangcima siyeke leyo kuthatha kodwa ndithi siyikhota lo leyo. Abantwana bengifuna abantu besithi kanti phama vesi man iplaniwe sayoshumayela lamliki. Hamba ufike ukuthi uThixo uthathile uThixo unikile. Ngibeka apha ila family. Ndiwazi ibhuje lapha ndilila lapha ukuthi uThixo wamuthathile. Umntana wethu abuhlatshwa ngotsotsi apha siyakhala siyalila fika uthi wena hayi uThixo uthathile. Yeah. Yebo ngcole njengoba abantu sithethe. Hallelujah. Hallelujah. Yo hayi uThixo hayi uthathile. Hayibo. Ngomntu lo. Hallelujah. Hallelujah. Verse number 42 usifundele ekhaya verse number 3 chapter 42 verse number 3 uyifunde uthi uYobhi ngomlomo wakhe ndithethiswe ungaqondi. Boss. Thethise ungaqondi Thixo. Ngoba sekamquestion uThixo Yobhi wawuphi hlanganiseke. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa ke masibuyele kwangcwelekileyo umnika. uThixo unikile. Yobhi wayexhomekeke kuThixo. Wayexhomekeke kuThixo ngokupheleleyo. Yonke into wayeyifumana wayengayithandabuzi ibize njani. Yeah. Wayeqinisekile uba ivela kuThixo. Yeah. Ngifuna sibuyele emakhaya namhlanje bangcwele nefaith nokholo olumqinimba njengolo kaYobhi. Yeah. Yayinokholo la ndoda ngoba awunothi ya ibizithi la Yobhi ndiyawuqalekisa la vesi ubuyifuna nyana ndiyawuqalekisa umhla endazalwa ngawo. Hallelujah. Hallelujah. Ndiyawuqalekisa umhla endazalwa ngawo wathi Yobhi. Kodwa sangathi ndiyamqalekisa uThixo. Boss. Ngoba kwinto yonke wayezama uba uThixo yena ndiyamkholwa futhi ndiyamkholwa. Kule nhlungu nijongene nayo kodwa uThixo unguThixo. Bangcwele nxa kuthiwa ulikholwa uthetha ngomuntu uba ukholelwa kwizinto ezingabonakaliyo. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Uzikholwe zingekho. Uzikholwe zide zibekhona. Yeah. Hallelujah. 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 Kuthi kuthiwa kuthiwa hayi ngeke ufumane umsebenzi wena. Kodwa uthi umsebenzi uzawufumana futhi zawase-ofisini. Uthetha kakhulu. Akhona into le akhona umuntu lo wathatha isivi yakho. Kodwa uthi umsebenzi wona uzawufumana. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Uyikhola into abantu seberayithe off beta soze utshate. UThixo ngexesha lakhe ndizaba nayo inkosikazi. Yeah. Uyikholwe abantu sebethe asoze ube nabantwana. Kodwa exercise ukholo. Hallelujah. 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 uYobhi yayindoda yayinokholo bangcwele. Yayikholela kuThixo. Nansi into efuneka yenziwe ngumzalwane nomzalwane. Kwimeko yonke sube nokholo. Elisatotalizwe likaThixo. Ndiyabona namhlanje kumnyama ngohlobo. Kodwa azophelela kunje. Hallelujah. Ikhona ingoma etshoyo andiyazi noba iyaculwa naye ecaweni labukho. Kodwa ikhona ingoma ke ndiyive nasezikhonsathini.
yatsho nasezibholeni ithi sizawujika izinto. Amasiyeke singayicula ndiyazi ngiyacula necaweni. Kodwa bangone zawujika izinto. Sona isimo noma singamanje namhlanje. Kodwa sizawujika izinto. Bakaphupha boyitena abantwana bami. Singafika kamela samzonke. Kodwa zawujika izinto. Ukholwe lo nto leyo. Asihambi ngokubona. Kodwa sihamba ngokholwa. Hallelujah. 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 Sonke njengoba silapha nje. Sonke njengoba silapha nje. Kunento ethi uyijoba uthi Nkosi yami ngase ngifumane la nto. Kodwa lithi namhlanje ufuna uku-exercise ukholo. Exercise ukholo. Uthi zonke izinto zawenzeka. Uthethe kuzoba nathi asozishiye asozisilahle. Uthethe unyathela namadudwana singonzakali. Sawukhipha izini singafi. Asikho isikhali esikhanele kube nathi. Esaba navumelelo. Hallelujah. Sizawujika izinto. Hallelujah. Sikhonza uThixo njalo bangcwele. Sikhonza uThixo njalo. Lithi iBhayibhile wathi uYobu uThixo unikile. uThixo unikile. Yeah. Hallelujah. Ungangixeleli ke ngezinto mna. Ubona umuntu hey uba uThixo dlodlobala kanjani. Yeah. Hayibo. Ubani wathi nakuselene jeep, nakuselene vetonto, nakunto bona kaba yayisaqonda kahle. Uyinikwa mani yonke lento. Wathi uYobu wayesho. uThixo unikile. Yeah. Bangcwele njengoba silapha nje sikhonza uThixo onikayo. Hallelujah. Hallelujah. Enduyanikeza. Athi noma mvalile emkhathini kanti asoza lento yanto. Uzawubuyelela lapha kwekhaya lo. Kodwa sikafuna uthi. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba unguJehova efulini yakho. UnguJehova efulini yakho. Akeke ubafana. UbuThixo evulile. Akekho ngavala. Hallelujah. UbuThixo evulile akekho ngavala. Bangcwele sikhonza uThixo apha, asikhonza isidumbu. Asikhonza idagona. Kodwa asikhonza uThixo ophilileyo. Hallelujah. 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 Wathi uYobu uThixo unikile. Ndifuna namhlanje sibuyele emakhaya unokho lendlela ubukholwa ngayo qala. Siyabonga. Ukubuyela ekhaya ukholwa ngenye indlela. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Ubuyela ekhaya ukholwa ngenye indlela uba ya man ya. Into zami ziyeza. Yeah. Into zami sezifishani. Hallelujah. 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 Ubona nje usathelelwa kangaka nje uyabona into zakho zifikile. Sizawujika izinto. Hallelujah. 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 uThixo unikile. uThixo uthathile. Hallelujah. Hallelujah. Yeke leyo kuthatha badukisile abantu. Siyabonga. Uhlale kuleyo kunika uThixo unikile. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Yayimkholwa le ndoda uThixo. Yayimkholwa uThixo. Nakwesiphi na isimo kodwa uThixo uThixo. Hallelujah. Sikholela izinto ezingabonwayo sisuke sibe khona. Yeah. Hallelujah. Mhlawumbe kuba umntwana umama unabantwana bahlala ekwaleni bahlala ethaveni kuyafiwa mosejikini. Yeah.
uthi nokulela ulindile bathixo ungava ukhala ikhona kuthiwa hey man nabo abantwana bahlabene baphuphile ethaveni kodwa uthi zizawujika izinto ngeke kuhlale kunje kwekhaya. Haleluya. Ngeke imeko yasekhaya ihlala isidulelo yaziwe nje uba ngamanxile abantwana abalamzi. Ngeke wasekhaya ihlalile lahlobo yaziwe nje bayafunda bayagraduate badlule phambili bakafumana imisebenzi. Haleluya. Zizawujika izinto. Ndifuna uku-exercise ukhole kwelihle kangcwele xa kuthiwa singamakholwa ucuma kubantu kuthethwa ntoni kanti. Haleluya. Xa kuthiwa ulikholwa uthetha uba ukholela into ingekho uyikhola into ibekhona. Haleluya. Kuthi saziwa nje kuthiwa hayi hey Nkosi yami. Haleluya. Haleluya. Uthi uyazi nje uba hayi isifiso sami ngihamba nendlu yami yonke ndiyokhonza uThixo. Isifiso sami uba ndihambe nayo yonke indlu yami kube ndim kube ngumyeni nami kube ngabantwana bami sonke sibe sendlini kaThixo. Loo nto izakwenzeka uyikholwe. Isifiso sami uhlala permanent nomyeni wami. No, nto izakwenzeka. Isifiso sami. Haleluya. Loo nto izakwenzeka. Uyikholwe bantwana. Uyikholwe. Haleluya. Isifiso sami uzibona nami ndinefamily. Xa ngendlini endlini kaThixo nami ndithi qho ndihambe nomabani. Ndithi noma ndiyanxanwa phethe unxano phaa ndithi cela ngoma kaba wandifakele iglasi yamanzi phaa. Haleluya. Isifiso sami loo nto leyo uyicela kuThixo uyikholwe. Hey zajika izinto kuyobi. Njengoba waluza 10 yabantwana lithi iBhayibhile akabazala emveni kwaka-10 yey wazala ingelosi, wazala abantwana abahle kakhulu. Lithi yena xa umjongayo ngelo xesha ulusu lakhe babunyaka mbi aluluhle njengalo mntwana ngoba ziyajika izinto. Lento ujongene nayo namhlanje ngomso ngenxa yakhona kwakho uzawuthetha inyikabweshi. Haleluya. Shukunyiswa ngabantu bathetha imfishi bathi kungenzeki njengohlobo kungenxa yobantu ethile. Haleluya. Hayi ingxaki yabantwana bakwabonakali badala ngoku benjenje kungenzeki into ethile sabe benzele mbeleko. Ingxaki yabantwana bakwabonakali umbone nje unkosikazi amashiya elolo hlobo akalilo zakakhala tsiki. Hayi bantwana sikhonza isidumbu apha. Asinabafasa abanyaka ngotsiki kodwa siguqe ngejolo phansi. Haleluya. Ngoba nalento umpondlisa utsika ndiyodliswa sikethwa imsikeleni makoti, sikelani makoti isiphika mbingeleni phakathi kufakwa ichefu esifikele umntana womuntu emzini kanti ufakwa ichefu. Kodwa nithi namhlanje ngifuna ukubuyela ekhaya uthi lento edala ndiyifuna sendiyifumele, lento edala ndiyifisa, lento edala indilisa. Haleluya. Ukholo zingabonakali izinto. Wakholwa uAhabu exoxa noElijah. Lithi iBhayibhile sanetha for 3 years kodwa wafika uElijah wathi Ahabu lungisa imvula iyeza. Ngelo xesha khona lifu ziyafa inkomo bayozakala abantu ayinethi imvula. Wafika uElijah wathi imvula iyeza.
ngoba singabantu abathetha ukholo. Hallelujah. Hallelujah. Ithi indoda sayeqile yemka emva kwayihlangisana ngaphaya e-COVID-19. Fike wedlula ibhethi yakho. Hayi namhlanje uzabe lapho. Uthetha ukholo. Hayi manje bagcwele lithi ikholo intoni kanti? Ungabonakala bakenzeni. Hallelujah. Hallelujah. Xa kuthiwa singamakholwa ucela into enjalo. Wakholwa uYobhi. Hallelujah. Hallelujah. Isimo sami sinje namhlanje. Kodwa ngizohlala ndinje. Wake yethi indaba hayipheleli yapha impela phakathi. Hallelujah. Hallelujah. Zawujika izinto kancane. Ngabe sakhala. Ngabe salahla uthemba. Lo ukholelwa kuyo. UThixo wenzayo. Hallelujah. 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 UThixo wenzayo. Ayeke abantu bathi into abafuna ukuzithetha. Mayeke abantu bathi into abafuna ukuzithetha. Noma bathini bathetha nto kodwa uthi hayi. Hallelujah. Hallelujah. Sake nibekezele kule ndlela. Sake ngihambe ngohlobo ngiphile ngohlobo. Hallelujah. Hallelujah. UThixo bangcwele lithi iBhayibheli wakholwa kuYobhi. Wasebenzela. Lo ndlela wayikholwa ngayo. Sendiyafisa bangcwele. Kawuphinde nje xa ufike kokufike kuthiwa ubhubhe abantwana bakho abayitheni. Kodwa suka lithi iBhayibheli wasidabula ingubo zakhe. Wathetha amazwi. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba abantu bebizwa phansi bequleka phansi bakuve kuthiwa unyukele iswekile befikele ngomphanga womntwana oyi-1. Amashibonge ngathiwa itende yonke ihambile. Asiva kunyuka kwaswekile kuyo. Ngoba wayehamba noThixo emthembile ekholwa. Eqinisekile futhi ngoThixo. Hallelujah. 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 Kumile bangcwele sibuyele emakhaya. Ndifuna sibuyele emakhaya nesiqinisekiso. Yoba le nto siyenza uThixo akawadla kahle. Njengoba silapha nje khona abantu abafaka amandi bejive ethaveni, khona abantu ababukela iTV, khona abantu ababukela igame, kodwa silapha thina size kuThixo. Uba khona kwakho endlini kaThixo uze kuThixo. Daliswayo ixesha le lockdown ulimela abantu abaninzi because bongakhonzwa. Ngoba lithi zelokose sakhe nomnonke yini ababulelekayo basindwa imithwalo. Dawuninikeza ukuphumla. Silahle imithwalo apha. Thixo thatha lo mthwalo. Hallelujah. Emva kokukhonza kanti zonke into zilungile. Bathi bebuza abantu wenza njani? Hallelujah. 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 Mina ngichatile ngahlala for 8 years. Umeme ehlala le, mina ngihlala le. Sizo zantanta ke sigijima besithubeni. Ngeweekend kuzabani? Hayi kuhamba abantu. Ugijima imoto kuphela ipetrol kunyuka ikilometers. Ababuza abantu ba noThixo wakho ngathi uhamba naye udenze nini wena uhlale nonkosikazi wakho ngoba kwaizi elifundayo lithi akulungile indoda ibe yodwa kanjani uhlale wedwa. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa kwa abantu bayi-1 bebuza imibuzo xa sokusenzeka bathi hayi man kakwenza njani wena wenza njani ukhola abantu baze baconfuseke bathethe nesiphikisi bathethe namhlanje ngomso bathethenye hayi uyazenzisa uyaxoka ubani siyamanza sozakhola utsotsi. Hallelujah. Hallelujah. Kubuyele emakhaya bangcwele. Hallelujah. Hallelujah. Sinokholo sikholo uThixo. Simkholo uThixo simkholo. UnguThixo wenzayo. Umangala abantu. Hallelujah. Hallelujah. Mangala abantu. Thina sizalwe ekhaya sibayi-5. Ndila sibone ekhaya. Mama seke sinisiwe uthethetha waba nesifiso
sokuba ngase nami apha emzini nami ndibe nayo igraduate uyithetha loo nto leyo ayikho imali yokuthumela umntana euniversity udadewethu lo umakala thanda imazibeyo lapha wapasa uTengo 1994 sangakwazi ukubheka ecollege because imali yayingekho mna ndimncinci athi ngana 11 ngana 12 years emva kokuthi ebuyile eGoli umama wayengithengele ifotsholo eyayincinci ngakanyana because umama wayehamba etyabeka idaka phelalini so ngathi yomncedisa ndiphethe ifotsholo enkulu indisinde wanithengela ifotsholo encinci ngaka because ukuze kuzikwazi bakulunga izinto apha ekhaya funeke siyobhuca idaka siyothatha ikhulu lezitshela kwabantu bani sifumane 50 rand ngelo xeshelo yayingekho indlu esanyethiweyo kwelakhaya ngelo xeshelo inkomo zonke zasesiba kwakusifa 1 by 1 thethi ke mna ndandigulela ukubhubha khulwa wami nzempe kwakhe wakhanya into esangena ngegate yampheka umqala egate ekhaya kodwa zajika izinto kwafika inyanga enkulu sajika izinto ifika inyanga enkulu sasaziwa nomntakwethu siqhubana kulalali sihamba sicela umilimi emizini ngeyapha yokwethu ilanguage kuthiwa xa uyocela umilimi emzini uyawutshintsha besotshintsha umilimi saziwa uzawutshintsha uzawubuyisa ngani ungekho mali kowe kodwa ziyajika izinto akufika uThixo ngetime base grade 12 umama selephangele esikolweni mhlale eofisini lemisi intanga zonke wayicina xa mpasa grade 12 afumana ugovernment wamnikeza 20,000 wathi mntanami yonke enzayispenda kuwe abuye euniversity ndifuna igraduate emzini wami uyikholwe isimo singabonakala uyikholwe mangcwele haleluya haleluya I believe mnaqala ndangayikholelwa uba igraduate kwekhaya endimama ujonge mna uthi ndimo zabayigraduate kanjani athiwa ngafunda mna ngoku ndijonga ndifuna abantu amaquza ndingene ephiki ndifuna umsebenzi kodwa wathi umama abuye euniversity kuzawubhatalwa ngantoni inkosi iyazibonela ni 20,000 yini 20,000 euniversity yeba ngcwele uThixo layithinta into engalutho haleluya akuphakame uThixo abangcwele unguThixo wenzayo isimo ubonakala kanti asoze kwenzeka uyikholwe ibiza kwenzeka 2006 sekekhwela ibhasi esize eKapa iza kwi-graduation yami izalisekile iphupho lomuntu omdala mama nyunga khona itikiti endikubekele lona ndifuna bandifakela akhawunti ndihamba kwi-red carpet ubukhona iphupho lakho lizalisekile ndifuna ukuthi namhlanje kunezinto kufuneka uzikholwe uhlale kuThixo noma kanje namhlanje haleluya haleluya graduate kwami ndaqala graduate kwami ndofuna umsebenzi phangela kwaTelkom senze training ndakhidle ngo3 ngasekhaya ngase18 ndayiplaster faka isamenti waqala umzazi ekhaya ngathi ufuna ukuthi haleluya haleluya lento ujongene nayo namhlanje ukhonza uThixo ungayithathi ungamthelela uThixo siyajika izinto haleluya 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 embasela abazalwane ephandleni so tata wakhe jima wancaba yena amaxhwele mna ke wakwafika elinye efike iphethe insiba lencande elide lingaka la ndifaka phakathi kwamathanga uzanye impilo nami lithi ndifuna igazi lenhloko uthi ichwele zange lihlabe kanje usana ukhangelana negazi lenhloko uzanye impilo ayifumane kodwa wathi uMashiya sekazawulala egcwabeni wathi andifuni na umnyoza abheke exhweleni
andifuna umnyoza ubheke egqirheni, ndifuna abantu abamixhomekeke kule nkonzo. Le nto kamama wakho inamandla, le nto yalo Yesu iyasithinta isimo. uThixo, hallelujah, hallelujah, haye the evidence, hallelujah, hallelujah. Uthi ufike itsho ngosingoma kahlengile, hallelujah, itsho ngosingoma kahlengile, ithi I am the evidence. Yeah, hallelujah. Siyakwazi ukuhlala etyothombeni litshe namhlanje, alinambane, alinamanzi, alinandlela, alinatoilet. Utshe ngoku asinandawo yokulala ngenye, funeka ubethelele ityotyombe namhlanje, welula kwalamaziko atshileyo, ubethelele ityotyombe uhlala. Hallelujah, hallelujah. Uthi solibethelele wahlala, ifika imvula yaseKapa inetha kakhulu, inethe, uthi uyavuka ekuseni wehle ebhedini, uthi gqaphe emanzini. Hallelujah. Elami ityotyombe langenalo nekhethini. I remember ngenye imini ndandifuna ugrade 8, ndabeka langena khethini, ndathatha i-uniform yam, ndayi-ayina ndayigqiba, ndayahuyuka phaya uba ndenze ikhethini nge-uniform. Bafika otsotsi baseJosloko, yibantwana ndidlale into endiyithethayo. Bavula ifestile ndilele ndingumntwana, batsala i-uniform yam, babona ulele lona bonke ne-uniform bayilahla ngapha kwethi xa ndivuka na-uniform ekuseni. Hallelujah. Kodwa uThixo uyasitshintsha isimo. Ndike ngoba bazawuthandaza ke, ndike kotata bazawuthandaza. Uthandaze ngemeko yakwakho, ukhale kuThixo, ulile kuThixo, bawo wasitshintsha izinto. Ndingabi yi-graduate mina kodwa endibazele. Hallelujah, hallelujah. Ndivamise ukutsho nangoku, as much as ba apha